Kalimbatawan. Sinulat at binasa ng John Manalili. Akalingon da ka, akalimbatawan. Pipiling kubuntok, hekuwain tinsyan. Nusun lang gingalto, nuneking aslagan, nuya magpainawa, nuneking albugan. Bupala ring tulang king bulong tanaman. At karin king sale, itang ayop naman. O itang damulan, nung miso ganeman, karin king marangleng, dakal adikutan. Kalingwan kepa yung kakong sarili. Lalot mo nagimpan nung magtilitili. Nung ingisipan ko at puring asabi, ukul king sinta ko, malugod kong bandi. Karin king karinan na kawili-wili, saklo ko yung sabla, ning napon at ngini, pating paing tungol, ning mapapalyari, nung kayabay ka, heko, mga lili. Potang deng kampana, eno magdupikal, potang mawalan niyang toring pisamban, potang itang bingot, ene timan-timan, potang itang hindu, ene mangilikman. Agyamang kanita, nung mipaintagon man, at yang ikamate, heko mga linguan, akalinguan da ka, akalimbatawan, pipiling kubuntok, heko, ayin tinsyan.